We need to make bliss. We need to make bliss. Yes. We made bliss from the Roblox. Yes. Okay. That. Blossom is done and Buttercup That? is done. Yes. And Bubbles. Purple. Because Purple. okay, where is the purple? Because bliss. Oh wow. Oh no dito. Sama na purple. Yaya. Sama na. No. No. No dito. The purple noon sa Purple. pink mana. Adto daw. Tanawa daw. Kato na lang be purple na dito. Ayaw na, ayaw. Ano dito. No. Hoy. Na dito na lang dito. Kanina lang na purple. Dili. Kani daw purple. Gusto nga daw sa yung wow. Kana? Basta nila in the purple. Kaning nice. Uy, kani! Tadan! Unya ang hair. Ang sa kani. Face. Ay, no. Blue man. No! Kaning purple man to. Ay, insa man ka. Kani. Uy! Naunsa. Iyang kuan, iyang buhok. Ayaw. Iyang buhok. Kana. Kani. Oh. Ay, ato sa imo. Ay, Upaw ko. Naunsa. Oh, ato na dira. Sa color. Blue. Kani nga blue. Kana. Nara, bliss. Bliss Tina friendship. and Bliss. then, Okay, we need to make bubbles now. Bubbles. We need to make bubbles. Okay, go to the color. this. No. Okay. No. We need blue. No. There's the blue. No, wait. Where is that blue? Sa tanawa daw sa There's a pink. How about this? Oh, that. This? Let's try. Well, nope. Oy, what is that? Blue. Kana blue man na. May pink. Gamay raman ng pink. Kana ay manday ko andira. Yan lang. Blue. Light blue man iya. Ah. Uy, insan ni. Ay, purple man di ay. Jin. Adto daw dito. Papangboy na. No. Adto do sa lain. Lain ra ako. Adto dito. Dito. Kani daw, unsa man na? Sama na. Buwan. Lain be. Adto dito. Adto, uy, naro dito. That? No. Abe? Testing nga daw. Ay, nga naman na si Babos. Murag children. Ganahan siya. Kana. Niya yung buhok. Yung face sa... Oh. Be ako be. Hala, nakita siya. Kani. Oh. Adto dayo. On. Adto dayo. Oh, kani. Ah, kana. Adto dayon sa buhok. Paupaw. Uy. Umana anak ra. Yellow ang iyang buhok. Gamay. Ay, kani Lara. Ay, pato. Kana. Beta na daw. Ay, taas. Dili.
dito. Sa lain buhok. Wait. Ato daw dito. Naku nakitaan. Tama na. Sana. Wait, ito sa ilong. Totoo. Sana. Outro, be. No. Naku nakita na to si Baboy. Nara. Tanawa daw. Testing na. O ka na. Yellow daw yun. Buhok. Yang. Hello. Mm. Dili. Kaning. Oh. Dili ka na nga yellow. Okay. Otro. Nasa ako. Kanya daw. Sama na nga yellow. Wow! Kana. There is bubble. Patay. Patay na.